صحيتو les gens، اليوم راح نديرو unboxing تاع Doom، le nouveau Doom. Bon، خرج عنده اكثر من عام، لعبته في PC، mais كي شفت ال collector هذا ما قدرتش ما نشريش. Donc نديرو déballage كيف كيف و on va voir واش فيه. Bon، Doom Collector's Edition، logo تاع Doom، اللور يشوف la figurine، هذا هو اسمه The Revenant، و steelbook، je steelbook. بلاش باب يعجبوني بزاف les steelbooks minimalistes، ما فيه والو، لا PlayStation لا لوغو لا زرق لا والو. jeu داخل او كارتا season pass. عجبني polystyrène brandé Doom. اوه، حاجة شابه vraiment. عليك la figurine. Vrai شابه، les détails، la taille déjà كبيرة par rapport بزاف les collectors كبيرة. حاجة اللي عجبتني تاني c'est la qualité تاع les finitions، les détails في اليدين. بيس هذا شغل خرج جهنمي. Et puis تشعل الضو فيها باش تشعل الضو وفرفاره كيما في ال jeu اللي لعبو ال jeu. الا كنت تشوف الظلام شحال شابه، donc ça fait un bel effet في الظلام. Voilà، هذا هو، c'était ال unboxing تاع Doom Collector Edition، et à la prochaine، ciao.